Tua laitakin lungsim ah bang om hiam cih leh, Late 36-na, a neu 10-na, om hithiat unla, kei Topa ka hi thei un cih pen, be still and know that I am God. Tua pen lungsim ah om ahih manin, hih bang lakah, a ling vanvan lakah, cihmawh theihna lakah, Topa in ah patau kei un, kei Pasian hi. Hih huih pen kei khut ah om hi. Keimah in ah note na tun nading tan uh hong tun ding hing, hong ci hi leh kilawm in ah, tua tawh hong tung thei hi uh. Tuni takin zong tua i gen laitakin ah, huih nunna tawh kisai mah gen ding ahih manin, i Lai Siangtho simna mun gen dan nam thum in ah gen sawm ni in ah, i ngah hiam ah hiah, Helen Keller pen amah mittaw hi a, laibu tampi 200 val gelh, ka theihkhelh kei leh laibu 200 val khawng gelh ahi a. Aman bang gen hiam cih leh, leitungah a dahhuai mahmah khat pen, a mittawte hi lo in ah, mi khuamuhna, mitvakna nei napi a bangmah a mu lote hi ci hi ve. Amah pen a mittaw in a hiang laibu a gelh ding khawng nawngkai vet lo hi. A hiang leitungah dahhuai mahmah pen khuamuhna, sight nei napi in ah vision khat zong a nei lote hi ci. In ama gen mah na zang ding hi leng, Helen Keller mah in ah leitung nuntakna pen adventure, daring adventure, hih ngamna hi ci hi ve, tot ngamna, sih ngamna hi. Tua hi kei leh, tua banga i nuntak vet kei leh, bangmah kiman lo ding hi ci. Tun zong i leitung nuntakna pen tua banga challenges laka nungta ahih manin ah, tua bang laka i et pakpak ding i theihsa hi in ah, Noah in ah, aman ah teembaw kum 120 na bawl in ah, a etteh ding zong om se lo, Pasian in ah a pi ding pia ziau ve, a san ding dan pia ziau ve. Tulai-a te blueprint cih etteh ding kipia hi. Amah pen a etteh ding om se loin, a hiang bawl pah lel. Tua bangin ah, adventure ahihna, Pasian thu mang ngam ahihna. Tua bek hi loin Abraham pen gamciam gam cih lametna tawh pai in ah, Topa Pasian in tua a paina munah gamciam gam a tun manin ah nuam zungzung zenzen lo hi. A tun tak ciangin zong haksatna tampi mah tuak hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ah tapa ciam in, a hiang a tapa pia pah het lo, haksatna tuamtuam, challenges na na nei. Mosi in ah Israel mite Egypt panin ah a paikhiatpih tak ciangin, ni khat khit ni khat tunglam etna tawh pai uh hi. Lai Siangtho siampa khat in bang hanga, ni 12 khawng pan 14 tan khawng, nipi kal nih sung khawng bek pai nading pen kum 40 tak paisak hiam ci. A dawnna pen ah, amau tua bangin tong pai mahmah leh, a mite Egypt lungtang teng tawh Kanaan gam tung ding hi ci hi. Egypt nusiat, Egypt lungtang teng tawh Kanaan gam tung ding ahih manin, Topa in ah tua Kanaan, Egypt lungsim pen a bei theih nadingin ah na hah toto a. Thugenpa, laibu gelhpa in ah, Pasian a dingin Egypt pan ah Israel-te a paikhiatsak pen zan khat thu bek hi a. Ahi zongin Egypt lungtang amau sung pan a lakkhiat nadingin kum 40 bei hi ci hi. Ute naute, eima tumtaka Egypt lungtang in hong zui hi. Maw, Pharaoh lungtang in hong zui hi. Ahih kei leh eima puak ding khop in ah hong zui in ah, hua lai-a a suakta a hong paikhiate nak lungdam mahmah napi, gamkeu lak khawng a phunna teng mah tawh maimang khin e. Mi tulza tampi tua khat nangawn Joshua le Caleb cih lo, gamciam gam lut lo ding Pasian in thu pia ahih manin, ni khat in ah siluang tampi nisim in a vui uh hi. Tuni in ah uplohna i cih pen in mana ne in a hiang um lo, vamimsa ne in um tuan lo, thumang tuan lo. Na nek ngei lo uh, an na ne uh hi. Ahi hangin ka thu na mang kei uh hi ci ve. Gamlak Vakna a lian 13na bang sim le uh teh, na ha kawmkal uh a sa bang lai napi in ah, maw, vamimsa duh in ah ngen, vamimsa hi kei, sa duh in ngen in, Pau Topa'n vamim puak, a vamim a nek uh, a ha kawmkal a, a sa bang lai napi in phun to uh. Tulaitak i nuntakna khawng tua tawh a kibang tam. America khawng tung leng, Topa Pasian aw, na thu nang man mahmah ding ing. Ka it ka ngaih teng zong tungsak liliai leteh, nang man mahmah ding hi. Ahih kei leh inn le lo khat peuh hong pia leteh, sepna hong pia leteh, zi le ta hong pia leteh, ahih kei leh pasal hong pia leteh, i cih hun na na om ngel ding hi. Ahi hang ei pen ei lian lua hi. Pasian ei nuntakna ta lo thei. Topa in ah mun ngah lo thei ahih manin ah, Topa in tuni in ah hih lai-a a mite pi kia Mosi tungtawnin ahi zong. Tua ciang Joshua te in ah Jericho kulh kim khawngah a paipai lai un ah sem ngam, zui ngam. Tulai in gen ding hi leng haihhuai mahmah ding hi. Kulh gei-a paipai in ah a cip ding lamen hi mawk hi. A bangci cip ding cih zong kitel lo hi. Ahi hang pai ngam mawk hi. Pau het lo ci zaw mah lai hi. Tua bangin ah tuitung paina i cih pen miracle tampi om khit zawh ciangin Topa Jesu tuitung a pai hi bek a, ama nasepna lamdang tampi a kihilh khop ciangin ah Topa pen tuitung a na pai hi. Hih lai-ah laibu khat John Ortberg in na gelh, pawlkhatte na sim nop uh leh, aman a bangci hiam cih leh a thulu a zong hoih mahmah. Tuitung a na pai nop leh a gunkuang pan kumkhia in ci ve. A laibu pen hih pah lel. Tuitung a na pai nop leh a gunkuang panin get out of the boat maw. A gunkuang panin kumkhia in. Tua kumkhia lopi a tuitung a pai sawm thapai cih pen a gunkuang sung khawng pai lanlan in, ahi hang tuitung pai hi tuan lopi a. Tuni-in zong i nuntakna ah Topa in ah hong pai in a cih leh thuman kisam a, zong up ngam kisam ei. Maw, up ngam kisam. Tua hangin ah Topa a up ngam pawlkhat gen lai ni in ah, Goliath in ah, sorry, David in Goliath a thahna pen, ahih kei leh Elijah in Baal siampite 450 khawng kimaituah a, tua a zawh siksetna tuate khawng i et tak ciangin ah, tulai i nuntakna tua mi hangsante in ah Pasian it man a hangsan, Pasian zuih man a hangsanna, Pasian thumanna tawh sik ngam, tuate in ah ei nuntakna hong challenge in ah, Esther in ah ama nuntakna le ama za teng khempeuh bangmah thusim loin ah risk, lauhuaina tan na phulhin, ka sih le a si hi zaw ning na ci a. Tua bek hi loin Daniel le a lawmte in ah kumpi an nek le nek loh ding kikal na na khensat in, Nehemiah in ah kulhbang ciat ding pen a taktak a Nehemiah ma a a pai masa om ahi ve ua, Haggai makaihna tawh. Tuate in ah a kulhbang pen cian ding tua lam na ngaihsut loin biakinn bawl ding pen na ngaihsun uh hi. Biakinn bawl ding hong bawl pat dektak laitakin ah biakinn masa a mu a, a si nai lo om uh ahih manin, tua biakinn hong bawl kik sawm laitak un ah a kap tampi om uh hi. Ahi zongin tuate pen a biakinn zah dongah bawl ding thanuam kisa, khasia in kap le zong na zom het lo ei ve ua. Na zom tuan lo hi. Pasian in ah na sep ding uh sem meng un a cih hang sem tuan lo hi. Tua bang lakah Nehemiah a nihna group ah hong pai-in, amah in ah kumpipa an pia a, amah hua, sorry, Jerusalem pan a kikaite hi loin, Nehemiah pen hua Babylon gam a piang hi in ah, tua a pianna panin ah a pu a pate nuntakna Jerusalem pen vei cih taka vei in ah hong pai hi mawk hi. Tuni in ah ute naute, tuitung paina tawh kisai in ah mi in zong na tampi na sem uh hi. khut tawh sep, upna tawh galdona ahi zongin ah, tua bangin na na om a, tuate lakah i thumapi in ah tuate i lungsim ah om leh deih hi. Khatna a ci pah ni in ah, the storm they face. Huihpi amaute in ah a tuah pen uh tomcik in ah na na gen ni in ah. Huihpi cih pen nam tampi om inteh. Kial zong huihpi, gal zong huihpi, natna zong huihpi, innsung kituah lohna zong huihpi. Lupna tung khat ah i lup khop hangin ah, huihpi hong nunvang lak ciang kimaingat het lo. Banlang khat kham mahmah napi, tang vet lo. Ihmu dan a kibawl. Shillong i cih pen vot mahmah in ah, nupa kitawng kha citciat. Lawmnu in ci ei ve, a tangthu ah. Lawmnu pen in ah, nitak an nek zawh ciang ah, kei lum ning ei ci. A lawmpa in ah, na lum le lo ci pah. Tua lawmnu pen lum. Amah zong a lupna pen, a position pen hoih takin na la pah maw. A bang lam hoih takin na nga pah. Hoih takin na nga in ah, bang ciang lum ding cih kithei lo ahih ciang kei zong ama lam maingat het lo ding bel a ci hi dingin. A lawmpa pen in TV ka en hi ci. TV en in ah, a muh nop zong hi khol lo. A iang, hua nu pen na ihmu mahmah le deih ci ei ve mah. Ngak, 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 ngak in ah, tawlkhat zawh ciang ah, nak ihmut lo mahmah tanteh ka cih ciang, ka pai in ka lum hi ci. Ken zong ama a lup dan ka et tak ciang, bang lam nga ahih man, ken zong a langkhat bang lam ka nga hi ci maw. Puan pen kikang pian maw. Zong kinawk kha lo a lum ci. A kikal ah huih vot hong lut hiauhiau in ah, va kinawk ding la hi lo. Tua pen phamawh kei e ci in ah, tang zong tang nawn lo in, lawmnu ihmu thei ahih zenzen leh ci in ah, pau lo in ka om khikhe hi ci. Tawlkhat zawh ciangin ah, a ihmu takpi hiam ci a, kihei a ka dak leh, lawmnu pen zong na hak lai hi ci e maw. Lungkim khawng ciang maw, i lung a kim leh ihmut khawng baih mahmah hi ve. A iang i nat, lungtang nat zawh ciang maw, kam kha tawh kicih zawh khawng ciang, ihmutna in hong nusia e. Nidang a kam khum zungzung pen, kam kha hong paikhiat tak ciangin ah, huihpi mah a nung suak e. I tate kikal khawng ah zong, nu le pate tate kikal khawng ah zong, tua bek hi loin i sep i lawm i gualte tawh kikal khawng ah zong huihpi nung thei e. Tunai a tua pandemic om sungin, ci ni, natna satna om sungin ah, 2 Timothy 2:2 ken laihilhna nei in ah, ka cih ciangin ah, amau pen businessman khawng, amau Christian hi in ah, amau dotna, Christian nuntakna haksa a sak uh tampi tua bangin ah WhatsApp ah hong khak in, ken bang a Zoom tawnin ah na na hilh hi. State li le nga pan a a kikaikhawm uh hi. Tua pen, tua lakah khat ka na gen uh pen hazatna hi. Facing the giant of jealousy kici. Hazatna pen lian mahmah in ah, i hazatte khawng, kumpi Saul in ah, a hazat het loh ding, hua lai-a a om kingkeng David haza citciat ei. A hazatna kipatna zong Samuel khatna a lian 17na, 18na. David in ah kumpi Saul in 1000 that a, David in 10000 that hi ci-a a muak lasate in ah, citciat tuate la zong tua bang a na phuah citciat. Kumpi Saul in 1000, David in 10000 a cih ciang, kumpi Saul in a kammal na en le uh cin, tua ni a kipatin ci ve, Lai Siangtho in ci pah ei ve nuai ah. Tua ni a kipatin kumpi Saul in David pen hazatna mit tawh a en hi ci. Tua ban dawi gina lo a sunga lut khawng tawh kizom ahi ve. Hazatna siksanin dawi lut a, hazatna siksanin a sep loh ding teng khempeuh semin, a tawpna kamsang a dot ding teng zong aman thatin, Hi lai. A Lai Siangtho kamsang a thahte khawng. Kumpi David pen a taina lamah an na pi kha, tua Pasian kamsangte lak khawngah tuate khawng zong na na that in ah. Tua mah bangin ah, facing the giant of anger. Hehna kong gen uh leh Tuiphum pastor khat in ah amah zong kihel hi ven. Uncle hong ci e. Kei a heh mahmah ka hih lam tuni tak ka kitel hi ci ve mah. Ka sungah hehna na na dim in ah, tua hehna dim pen hehna na khol uh leh maw, a kilawm a hi lopite tungah sia kha zel ding na hi ve ua, phih kha zel ding na hi ve ua, a tang lo dingte tungah. I hehnate la thuk ngam lo i tak ciang, thuk zong thuk thei lo i tak ciang a maw, i zite khawng pek tai e. Tate khawng tungah i hehna pen maw, na bang hiam khat, Mikangten it needs a trigger ci maw, a spark paisak ding. Bom bang hi leh tua a mei a kuangsak ding. Thau bang hi leh bang ci a tua, amah tua a kik, tawmcik khat hong tangset in tua in ah a vui teng kang tua bang. Tua a vui teng pen a dim phitphet a om hi. Ahi hangah tua a kipat nading neucik bek kisam ahi ve. I zi khat in bang hiam khat ci leh tua tawh zong kuak lek pah. I tate in ci leh kuak lek pah. I lo i seppihte khawng in zong hong ci leh tua pen unproportionate anger kici ve. Ka hehna pen measure ding hi leng pi khat a heh ding pen kei tai khat bang a heh maw? A thu pen pi khat ahi ve. Ahi hang ka hehna pen tai khat khawng suak thei. Tua bangin i nuntakna huihpi na kiphul ciat hi. Ute naute, huihpi pen i phul tak ciangin ah i theih ding a deihhuai bel huihpi i phul ciat hi hang. Pasian nasemte in zong phul a, Pasian nasem lote in zong phul a, eima nuntakna ciat ah huihpi kiphul ciat hi. Hih i gen ciang Japan-te bangin ah phul het kei le kilawm ahi ve, a gam uh a nopsak dan. Amau na bawl peuhpeuh pen amau gen dan hi leh zero defect ci hi ve uh amau. A bawl peuhpeuh pen a hoihsak sawm dan uh, a hoih lo defect i ci, a hoih lo zero hi ding ci a bawl ngiat ahi ve uh a na. A tua zero defect ci a bawlte nangawn in ah suicide leitunga tamna pen hi mawk hi. Amah le amah kithat. Japan gal, Japan gama mual khat a kithat nuamte paina mun bang tung kikha kei maw? Guh tam lua hi ve. Mi amau le amau kithat. Ei bang Japan gam khawng a tungte, Zomi tawh Japan tung ta ci hampha sa mahmah hi. A hua lai-a tengteng na kithat lele. Tuni-in ah ute naute, Pasian pen tawh i kinawk khak a, i lungtang bawlpa mah i lungtang i puahsak kei le maw? I lungtang a bawlpa mah i lungtang i puahsak kei le, i nuntakna leitung pen i phul hong tam tektek ding a, sih hun loin kisi thei a. America ah survey khatvei a kibawl pen, a survey bawlna ci-in ah, thu a kikanna bang ding a, breakfast nek zawh a highway ah accident, tua accident te i vek et uh. Highway ah a tuahsia, zum lam zuan a, sepna mun zuan a, zingsang breakfast nek in a pukuan khia, a nasepna a tun ma accident te in na pusuah ma-in na zi tawh na pasal tawh na kitawng hiam ci ve uh tuate, a dam laite maw? A tamzaw a kitawngsa pai ve uh. Mawtaw na heh zawh uh ciang na mawtaw hawl uh, na mawtaw uh hehpih huai mahmah hi ve. Ging pah vangvang ding hi ve. A hua tungah i cih theih loh teng vu vu ci sak hi ve. I mawtaw in ah hong gen thei leh, "Pu aw, tuni a bang ci thong na hia?" hong ci leh kilawm. "A bang tuak na hia?" "A kei tawh kisai lo hi," hong ci thei ve ve. Tua na hehna pen kei tawh kisai kiukiu lo hi. I mawtaw pei khawng zong Hollywood te a mah banga viu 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 sasak maw? Tua banga i hih ciangin ah, a taktaka tua bang ciangin lampi ah hong tai uh ciang bang lungsim nei uh hiam cih leh, tua a tai kawmkawm a, a zi maw, a pasal maw tawh a kitotna teng aman gen kik ei ve. Tua gen kik ciang amah highway a tai ahih lam mangngilh leh, tua bang tawh nawngkaina piang hi. Leitung nuntakna huihpi kituak ciat hi. Hih lai-a ten huihpi tuak hi. A huihpi in ah thu thum kong gen nop om in ah, khatna, a huihpi in ah Topa kiang pana hong pai huih ahih leh, na na ciamteh ding uh. Ei ginat loh mana huih ahih leh bel thu tuam ahi. Ahi hang Pasian kiang pana hong pai huih ahih leh, khatna, to strengthen their character. Amau gamtatna, amau Khristian nuntakna ci ding hi, amau upna khauhsak, kipsak ding a Topa in a sawl. Topa Jesu in a nungzuite a kammal a mapaisak hi ci ci ciat ei ve, i Lai Siangtho in. A mapaisak hi cih pen Topa in huihpi tuak ding hi cih thei gige kawma a sawl ahi ve. Tuni-in ah nang bawl huih hi lo. A gentehna, zu dawndawn in ah, zu dawndawnna pana buai mahmah in, kei ka huihpi lian lua va cih pen Pasian kiang pan pui hong pai huihpi zenzen lo hi. Ahi hang Pasian in ah hong sawl, i nuntakna, leitung nuntakna phut ding om hi. Tua bangah i phut tak ciangin, haksatna i phut tak ciangin, cihmawhna i phut tak ciangin, nang nuntakna Topa in a hahsian nop om ahi. Sing pen, hih lai huihpi zong tuak thei na hi uh ciah. Huih pen in ah sing hong mut ciang sing bel awn hi. A zung khawng zong na kikang hi. Ahi hang a huih hong daih tak ciang tua a lei kikhang pen ah a zung lut mengmeng ei. A kitelsiam diam. A lei a kikhang pen ah a zung pen, a sing zong lutsuk mengmeng hi. Tua hangin ah huih in ah sing a mut pen a sing a dingin zong a gimhuai e cih thei. Ahi hang hamphatna khat zong hi. Amah thuk lut tektek hi. Sing pen a lom a tanga om miaimuaite maw, zung thuk lo hi. Bang hang hiam cih leh kinang tuh ahih man. Ahi hangin sing khat bek po leh huih in hih lam pan mut, a hua lam pan mut, a suk a to a mut in tua singkung pen thuk lut mahmah hi ve a suk. Ei bel tam semsem leng nuam hi cite hiam. Ahi hang Khristian nuntakna pen nang bek a nuntakna hi. I nuntak khop diamdiam hih bangah i om pen tha i kipiakna hi bek a. Ahi hang Khristian nuntakna pen hih biakinn sungah hi lo hi. A pualama nuntakna hi. Tua ahih manin ah nang nuntakna ah zong tua zungkhak nadingin ah Topa in ah hong piak hi a. Tua bek hi loin Topa in ah to teach them God's will. Ama deihna, amah muanhuai ahihna, muantak ahihna, amah Pasian ahihna, huihpite daisak theipa, tui tungah pai thei ahihte a sin theih nadingun ah Topa in ah tua huih tuaksak hi. Tua hanga tua through it all, through it all cih Mikang la a pen ah, I've learned to trust in Jesus, I've learned to trust in God cih pen ah, if I never face problem, I will never know that you can solve those problems cih. Topa haksatna na tuak ngei kei leh nang haksatna vengsak thei na hih lam ken thei lo ding hi ci ve maw. I Pasian in ah vengsak thei ahihna a muh nadingun ah tua huih na tuaksak hi. No zong na tuahkhak uh om ding hi. I tate admission ding vai maw, a sum le pai vai mah maw, cinat lunatna vai maw, haksatna tuamtuam i tuah om ciat hi. Thupha nangawn ah zong i lungkham thei veve. Cihnopna, a gentehna in ah, thu hoih la hoih nangawn ah zong mihing ih manin ah tension kinei thei. Topa in ah amau a dingin deihna nei ahih manin ah tua huih tuaksak a. A thumna ah, Pasian in huih khawng i nut i phutkhak tak ciangin ah, amah a tuam vilvel a experience hong piak nop man na hi kik e. Cihnopna, Topa in ah a thak a, amah a khumna, a alna, a nasep theihna, a vangliatna i muh theih nadingin ah Topa in ah tua bang hong pia na hi kik e. Tuni thungetna tampi i neih pawlkhat om in ah, inn ding khawng thu kingen in, zi ding khawng thu kingen in, pasal ding khawng thu kingen in, sepna ding mun khawng thu kingen in, a diakdiak kei tutung ka visa interview ding vai pen, ka visa, US visa pen April kha bei ding hi. April kha bei ding ahih manin ah January ni 5 khawng a Dimnu tawh kiho in ah, a zenzen in pandemic natna satna zong hong pai kik kha leh January kha khawng mah in ah kisiau leh hoih ding hi ci. Ahih leh January ni 6 ni hiam a, US consulate te i a form fill up ding ka et leh fill up theih ding a om pah e, ka passport khawng tawh na visa bang a bang ciang bei ding ci, April kha, tukum April a bei ding. Tuate fill up in ah, tua ciang a sum pia e, a sum zong pia khin. Ahih leh appointment pen ka nget leh November kha, tukum November kha ngah pan e. Ka laisai. Tua Tosi Mang ka tapa kiang mah, appointment pen November kha ahih ciang na zi neih ding pen hong pai thei lo ding hi leng kilawm ei. Pa, thu ngen ni ei, ken zong ama kiangah thu ngen e, thu ngen tham e. Tua ciang tua US consulate khawng a, a sai thei lawm nei ka hih man, hih bangin a om mawk ve, bangci a hih ding hiam ka cih leh, amah zong nuihza mahmah hi. Embassy pen America visa pen a ngen tam lo mahmah hi India. Tam lo mahmah hi ciangah a computer a tua a ngen pen a kiciang hi na. Zing nai 6 a kihong ciangah a lut masasa kila hi ci. Tua hi mawk ka hih leh ci kei. Ni 7 ni hi a, zing ka late nai 6, phalbi nai 6 a tho tawm mahmah ding hi lel ahih man. Thamawh kei, ei bel nai 5 khawng mah tho ding hi ciang, kei nai 5, nai 6 mah amau onsa a koih e maw. A embassy online te onsa a koih. Nai 6 hong sat lian in ah, January 13 appointment hong pia thei nung ci mawk e. Ahih leh 13 mek pah appointment. Tua ciang a nihna ah kei a ka file pen amau system ah om khin ahih man hiah kong pai teng uh kha bangzah om ding, kha 3 om ding a ci te ve uh immigration ah. Kha 3 pen ko ka check out uh ciang amau na ciamteh gige ve uh a. Amau system in na ciamteh gige ahih man, nang na mimal in nong pai kul kei teh. A yang Kolkata na khut, ma, na khut teng fingerprint lak kul in cin. Tua leh na passport, American passport na ngahna teng khempeuh hong tawi in ci. Tua ciang bel i tawl hong dam mahmah e maw, a visa ding pen. Ahih leh submit in ah, ka submit na numeinu in ah American passport visa ka lakna teng ka passport hi, ka passport, Indian passport, American visa omna li tawi kei. A khatna pen 93 kum a hi in ah, aman tua lai-a pen simple mahmah hi American ah. Seal khat kitat in, ka man zong hih passport ngeina man khat tua tungah a consulate in signature kai ziau in a zo hi maw. Aman tua mu in, America ten zong nidang hih banga visa na pia hi maw ci ve. Amah zong a consulate a sem nu in a pi lamdang sa kei e maw. Tunin kong gen nop bang hiam cih leh, Pasian pen muantak a, muanhuai a, i muanna zahzah in muanhuai hi. Sin ding hong pia, ka sinsa cih ding om lo hi. Topa, hih subject pen nong zawhpihsa hi lo hiam na cih hangin a thak vive hi veve. Tua hangin na tuahto maw, ei, khat veivei a na vilvel hong tuaksak hi. Tuate zong Topa in hong khelbawlna hi loin, na vilvel kei leh en thu ngen lo ding hi cianga. A taktaka i tate khawng a ci hong dat bang ciang bel, no Pasian thumte mah a ci nuam pahpah hi ve thunget dan zong. A hiang tate khawng a ci dam, sepna lah buai lo cih khawng ciang, thungen ve ua khawng cina lup ding bang ciang i thunget zong a ngen la bang, a ngen lo la bang e. A hiang maw, i buai taktak ciang Pasian pen cih loh ka let ding om kei cih i tel tak ciang bel, Topa na a thak a hong experience thak in hong ci ei ve man. Nong itna dena kipmung lasak, sunisa lela lopate vul ningniang pen, na nuntakna leitung huih nun lela a vul ningniang pen, Pasian daitui mah tua a thak suah nadinga Topa na ei nuntakna a huih hong nungsak nuam hi. Ama hehpihna tua i ngah nading Topa in a deih. A nihna, Topa tui tunga pai tawh kisai tam lo gen leng uh dingin, Topa Jesu tui tunga pai hi. Tui bawlpa ahih manin ama dingin kisin kul lo hi. Leitungah tui tunga pai a kisin tam mahmah hi. A diakdiakin kung fu master te nak kisin mahmah hi. A hang bel tui tunga a pai theih nading un a sik ding uh a zang mahmah bawl uh a sin sin uh. Tua a zang mahmah pen dok leng a tui tunga pai thei ding hiam ci-in ah nak sin mahmah. Topa Jesu pen a tui ama bawl ahih manin khoh lel hi. Ute naute, Topa in ah tua tui tungah a paina panin ah ei tungah i sin ding zong nei lai hi. A hang bel i Lai Siangtho i et leh a nungzuite mapaisak a, amah bang hih dingah om, mual tungah kahto in thu a ngen hi ci. Huihpi i tuah laitakin Topa in ah ama thungetna thu hong ngetsak hi. A huihpi hong tuaksak bek hi loin ah, Topa in hua lai-a huihpi a nawkte mu gige hi. Khat veivei en mu lo i hih man, Topa hong mu lo na hiam, ka thunget uh hong dawng lo na hiam i cih nop nuam e. Ahi hang hong dawng suk pah hi leh, hong mu ing ei ka tanu ka tapa aw. Keima kong sawl hi, kong mapaisak hi. A huihpi zong keiman ah ka theihsa hi. Nang a dingin thu ka ngen hi. Ute naute, na huihpi sungah zong Topan thu hong ngetsak hi. Hong ngetsak loh man a huih nung hi lo hi. A huih nung sung mah ah Topan ah thu hong ngetsak hi. Topa in a tate pen a tun nading tan bangmah buai loin tung ding na ci lo a, buai napi-in na tun nading tan uh hong tunpih teitei ding hi ci. Tua hi ve thupina. Buaina in hong nawk to ta leh zong na tun nading tan uh hong tunpih teitei ding ka hi ci ahih manin ah, ute naute, tuni takin hong thungetsak pa taklam a tua Stephen vantung a et tawh a, a sih ding kuanin Pasian Tapa Jesu ding mu a, Topa Jesu pen Hebrew sungah Pasian taklam ah tu amah ei a dingin thu hong ngetsak hi ci a, mi siangthote thungetna pen gimnamtui bang hi ci a Mangmuhna sungah. Tuni-in ah, Roma lian 8-na ah Kha Siangtho in ah kam tawh kigen thei lo zah dongin ei a dingin thu ngen hi ci a. Tuni-in ah tua banga hong ngetsak ahih manin na khualzinna tui huihpi na nawk khak laitakin ah zong, Topa, tu mahmah in ah ka haksatna nang thei hi teh. Kong muh loh hangin thu hong ngetsak Pasian hi teh. Kong muh loh hangin hong mu hi teh ci-in ah, thungetna tawh ama tungah i kingak ding khatna hi. A nihna, have faith in the power of Jesus. Jesu in daisak thei, Jesu in sem thei cih i sin nadingin ah tua bang tuak hi. Khat veivei Pasian in ah hong huh kei leh, Pasian khut mah ahih kei leh piang ngei vet lo ding i cih om ahi ve. Lai Siangtho sang kah ding admission hong pia baih lo. Kei zong kal nih tak student common room ah giak. Ngol Khan Pau, bang ding hong pai na hiam? Kum kik ciang hong pai in hong ci uh hi lo hiam, ci ei leh. Cancer. Pawlpi teng kiangah mangpha kikhak khin ta in ah. Cialpi bawl mi kihi in. Tua lai-a cialpi bawl a suk a to a kitiang ahih man. Tua cialpi bawlna khempeuh ah kei Lai Siangtho sim ding thu hong ngetsak un kici toto khin ta. Tua lai-a admission mu lo cia va ciah ding pen na kisa mahmah ei. A taktakin ci leng, ei zum man khawng na hi a, Pasian tawh kisai het lo. Topa admission nong piang ding hi ci-a thu kingen ei. Na ngen mahmah in ah, Topa admission nong piak ngeingei le bel a dang teng zong hong muang ta ning khawng kici liang ei le thu a kinget dan. Kal nih, a kal nihna kei guak lawmte sang kahkah ta ei, ei a hai banga ua student common room a giak cih mawk pen. Ka Lai Siangtho tawh inn tunga thungen a paito in ah, amah thunget nading Lai Siangtho sang inn tung lam, inn tung bum lam hoih mahmah hi. Thungen a ka paito leh ka Lai Siangtho simna pen Jeremiah sung hi in ah, a Lai Siangtho ah a kicimsate a dingkiksak, a puahpha zel Pasian ka hi. Tua ka muh lian leh admission mu ding ing ci tel mahmah hi. Lamdang mahmah. A taktak a tua ni-a ka thunget pen tua ka sim ma, Topa kal nih hi ta in ah, admission nong piak le zong lungdam, nong piak kei le zong mihai bang ahi lai-a mi kimawlna ahi ve, sang naupangte, pasalte kimawlna mun, table tennis satna mun ahi ve ka giahna. A tua lai-a va giah pen, aw, hi mahmah kei cih kei cih a sawm hi ta kei ve tua ni pen. Pasian Lai Siangtho sim ding pen na hon leh nang thu, nong hon kei leh kei tua meileng letmat la a pai ding in ah, tua meileng tua ciah ziau ding ci-a khemsa teh. Tua inn tung pan ka kumsuk leh ka register pa uh Mikangte hi in, amah golpi khat, Ngal Khan Pau. Ngul Khan Pau zong ci thei lo, ci Ngal Khan Pau. Ngal Khan Pau hi tan zong, ngal khuahang hi pian zong. Kei ka hiat kici, Pau cih za ka hih ciangin, "Yes sir," ka cih leh, "Hong pai aw, admission hong pia ning ei," ci e maw. A lai sai. Hong, Topa kei nong piak kei le zong ciah ning i cih ciang hong pia pan ahi ve. Hong pia peuh in ciah sawm keng i cih lai teng pia het lo. Vantung tawh i kinawk khak ciang zong maw, ama cih lam dana i pai leh i vai nuam in ah, ama cih loh lam pan i phut khak le zong khauh mahmah hi ve. Huih pen maw, ei hong thapia ding lam a zang kha leng nuam mahmah in, a hang bel nung pan hong mu lai man. A iang nawk leng baih lo hi. Topa in ah daisak thei ka hih lam tel in, na lamdang bawl thei ka hih lam tel in. Ute naute, admission kimu. Kei BD pen kum 4 sim ding ci. A iang kum 3 a zo. A tomin gen leng, kei Pasian huhna tawh major a zo ve maw, mission major a zo ve. Kei missionary kuang sawm teitei ka hih ciang, ka lawmte sang subject book a tuam a la behlap in, kei pen Nepal a kuan sawm hi teh ka hi ve. In mi teng kiangah zong kei missionary ding kici khin. Pasian in missionary ding a bel hong koih khol lo hi ding hi ven. Zong va pai e, va mu e, in Topa in hong sawl ding mah thu kingen ngen in. A iang evangelist mah a vak kik ding a, ahih kei leh pawlpi lakah kiliah ding a, Topa in hong koih hi dingin ka um a. Tuni in ah kong gen nop tak pen, Topa Pasian in i nuntakna ama vangliatna musak nuam a. Tua bek hi lo in ah, Topa Jesu i kiangah a om leh a huihpi pen ei thu hi nawn lo, ama thu ahi. Aman bang lawh ding cih aman thei hi ve tua huihpi pen. Ei Topa, hih huihpi na mu hia cih kul het lo. Amah in tua huihpi pen ama ompihna hangin ah a ut le nungsak lai ta ve. Amah a ompih uh leh ei kip lel ding hi. Tua hangin ah tua huih lakah Topa pen ama presence. Tua hangin huihpi hong nawk laitakin Topa nangma tungah thu kong ngen hi. Tua mah bangin huihpi hong nawk laitakin Topa na vangliatna hong musak in. Huihpi hong nawk laitakin Topa kei tawh hong khawm na hihna hong telsak in ci leng, tua manpha mahmah ding hi. I zawhna ah thu thum khawng mah in na zo ni na. Misiangtho Peter tangthu panin ah tuitum a paina tawh kisai. Ute naute, tua John Ortberg laibu pen in hih ci a ci. Jesu tawh huih, tui tunga, huihpi laka tui tunga dinkhop pen Jesu lo a gunkuang sunga om sang bit zaw hi ci. En bel. Jesu lo a gunkuang sunga om sangin Jesu tawh tui tunga huihpi laka dinkhop pen kip zaw, bit zaw. Nungzui dangten a lungsim uah om vet lo, nget ngam hi lo. A hiang Peter pen in ah thupi mahmah hi ve mah. Amah in ngen ngam maw? Topa nang na hih leh ci hi ve mah. Nang zong pai thei na hih leh a Topa pen a pai thei mah kei dia. A hiang aman nong zui vet ta ka hih tak ciang nang zong na thusim tampi hong musak a, vangam thu ka muh ngei loh zong tampi hong hilh khin ta na hih tak ciang Topa hong paisak in. Ute naute, tua a sin ngamna, Pasian muanna tawh kalasuan ngamna, Pasian a muanna tawh huihpi tui, bangmah in a khoh vet lo ding siksuk ngamna pen ngen ngam. Tuni in zong ei bel hong paikhia in ci le zong, Topa kei hi lo, ka sanggampa hi lo hi a na sak hong ci nuam phial. Paupu ci le zong paupu dang a om hiam cih kizong nuam le kilawm e maw. Ute naute, Pasian ang a bitna le eima geelna a bit lohna kikal ah i tel ding khat pen ama cihna ahih leh aman hong zui ding a, ama sapna ahih leh aman hong len kik ding a maw, amah kihel ahi ve Pasian. A hiang ama cih lo a i om khak le bel i nuntakna keu gam nuntakna bangbang. Hih lai-a Peter tung pan i sin tek pen ngen ngam, sik ngam, ahih kei leh, amah mah zong kisin ngam, tua khat ngai. A nihna, amah in Topa in hong pai in a cih za hi ve. Pai ngam maw? Ute naute, Peter pen sepkhelh zong hau mahmah. A gen loh ding zong gen kha zel. Kua hiam khat gen dan hi leh a ngaihsut ma man gen zel ci. Tua a gen zawh ciang ngaihsun pan ci. A gen khelhna tam mahmah hi tua bang ahih man. Topa hong zui ning hi pah seisai kei. Sihna ahi zong hong zui ning ci kei. Topa Jesu pen in, Peter, tuni, tuzan ciangah thumvei, thumvei ka thei kei hi na ci. Ka kuan mai maw? A thumvei hong ci ni teh. Na puk loh nangin thu kong ngetsak hi ci ve mah. Dawimangpa in an hai in, an sep in hong sep ding hi. Na puk loh nangin thu kong ngetsak hi. Topa in ah tel lua ahih ciang lungdam zungzung khol lo hi mai ve. Ute naute, cialpi khawng a i ki-apnate, tuni a kipan mawhna kici peuhmah nusia ta ni kici, tam veipi kici. A diakdiak a January ni 1 ni bang kici ta, kici hamtang e. Tukum bel heh nawn lo ding khawng ci te. A tua ni bei ma heh man ta cih bang. I nuntakna mihing i hih dan. Tua hanga Pasian kisam hi ve tua. Cing lo hihna, bukim lo hihna, khial thei hihna, Tua hangin Topa mah upna tawh ama hong sapna za Peter pai. I zawhna, defeated, a guallelhna. Tuihual mu lau. A Jesu mitsuan a pai lai pen a mitsuan man lo tak ciang buai. No zong i pianthakna zong Topa mitsuan a kipan hi a. Singlamteh en kawm a kipan hi a. Topa hoihna mu a kipan hi a. Ahi hang Khristian nuntakna Pasian i et nawn lo tak ciang kibuai e. Na et tu khat in a hong zo mahmah ding ei. Mi peuh i et leh hong zo mahmah. Ahi lo khat in a ei nuntakna hong luah nuam ei. Ute naute, na van git pen et loh ding i et kha khawng hi nuam mahmah. Tua hangin Peter in lel a tuihual lau hi. A khen bangmah in do lo, Pasian hehpihna in dom bek ahih lam tel. Tua ciangin a tum hi. Ahi zongin a i zawhna a suahtakna ci ni, a kidomkhiatna. Topa Jesu in a upna neupa aw ci ve. A Lai Siangtho Mikang pau ah bang ah, "You man of little faith," ci. A Greek pau ah kammal khat bekbek ahi. Ei kam ah, upna neupa aw a kici ta zong, a Greek kammal ah kammal khat bekbek hi. Tunin Jesu in nang hong enin hong gen leh bang hong ci ta? Peter pen upna neupa aw ci. Ei pen a nuak khat pa aw, a hu pahpah pa aw, a kilawpsak aw, a ci ei zong. Ei nuntakna a tel sinsen Pasian in bang hong ci ta? Kam khatin hong sam leh, Peter kiangah upna neupa aw, a cih bangin ah hong ci leh bang ci ta? Ute naute, Peter pen tua a khasia to. A hoih mahmah pen Topa hong huh in ci man ahi ve. Tumsuk ta i tak ciangah a kam bel na tum man nai lo hi mai ve. Hong huh in ci pau man lai man. A pau ze ol bang hi leh zong ci man lo mai thei. A yang amah pau man la ngaih tak ciangah hong huh in ci manin Topa Jesu in ama khut man a kaito a, upna neupa aw, bang hang um lah na hiam? Ute naute, Topa in i hihna tak thei hi ve. Tunin zong na hihna tak thei Pasian mai-ah a om hi teh. I zawhna bangbang mihing mai-ah i lim i mel in ah mi hong theih danin i om zongin, Topa in i hihna takin hong sam ding hi leh bang min hong vawh tam? Ahih kei leh ka thu a man sawm tawntung ka tapa aw, ka tanu hong ci tam? Na puk pahpah hang kei hong zuan pahpah nu aw hong ci tam? A dangtak mah hi teh, a yang hong zuan ngam in hong ci tam? Topa in ah tuni tak i hihna tak tel hi. Ute naute, i zawhna zong hi kawm in ah, thunget khopna nei ni in ah, Topa kei hong tel teh. Nang en a lampai kong kisim khin zo hi. Kum 5 kisim zong om uh teh, om mah om nu teh. Kum 10 val pai zong om nu teh. Ahih kei leh kum 20 lam a pai zong om nu teh. A yang tui sunga tum ding pen baih mahmah lel hi. Kum 20 ka pai tak manin tum kei ning kici thei lo. Thu khat peuh ah kitum zel hi. Ahi zong Topa in ah, Topa tuni tak hunin hong huh in. Upna tawh nang kong sam hi. Ka kiatna kung pan nang kong sam hi. Ka tumsukna pan kong sam hi. Kei hong nawmvalh nuam, hong khuh nuam nate panin nang kong sam hi. Topa khut in ah tua a samte domto lianlian hi, kaito hi. Amah in gunkuang tungah tonpih a huihpi daisak hi. Tuni takin ute naute, i vekin ah ding ni in maw, i vekin ding khawm ni. Topa tungah thungetna, i hihna bangbang, eima vei bang lian in ah, Topa tuni tak a na kammal panin ka nuntakna hih bangin ah nang khut ah hong ap kik ing, hong sam ing, hong huh in cih sam man hi nak leh Topa khut hong dom dingin om gige hi. Thungetna nei khawm ni, a zawhna ken hong nei ning. Topa Pasian, tuni tak hun, hun manpha, hun limci hong ngahsak na hih manin ah lungdam kong ko hi. Nang hong sam ung, ka tumna uh panin nang hong sam ung. Hong buaisak huihpi buapi panin nang hong sam ung. Ka nawk zawh loh, mihing lam pana ka nawk zawh loh ding thute un ah hong nawk ahih manin Topa nang hong sam ung. Ka buaina uh hong zosak Pasian hi teh, nangma min tawh nang hong sam ung. Tuni tak hun in aw van Pasian, nang hong ngai ung ei. Nang tawh tongkhop dan sin nuam ung ei. Nangma min tawh Topa, hih leitung tum pahpah theihna, nang tawh ka ton loh ciangun a tum pahpah in, nang tawh ka ton loh ciangun lungkhamna in ah hong behlap. Tua ahih manin tuni tak hun in nang ang sung pen, nang kiang hong zuan, nangmah hong sam, nang hong ngai ung. Topa na kiangah nang kiang hong zuan. Nangma ang sung tuni tak hun in ah a thakin hong zuan. Ka hihna bangbang tawh Topa nang ang sung zuan. Topa Pasian, leitung huih in hong sukmut, hong tomut a, leitung tui sungah tummang thei ding dinmun ah ka din laitak uh zong hehpihna khut in ah hong man nuam gige a, mat phat, hong banpha, hong sawk a, hong kaito nuam Pasian, na tungah lungdam kong ko uh hi. Nang tawh tonkhop dan hong sinsak inla, na mai hong ensak a, leitung huih nunte ka et ciangun ka lung uh kia, gal le sa ka zak uh ciangin ka lung uh kia, ka maban ding uh ka et uh ciangin, laphuakte cih bangin mun tengah galkim nama om laitakin, bel ding nang bek mah a kip pen hi teh cih ka theih manun na kiang kong bel uh hi. Na khutkuak mah muanhuai pen sa ung. Na ang sung mah tawldamna pen hi sa ung. Topa, tua hangin Peter cih bangin, kote koi-a pai ding ka hi uh hiam? Nang bekin tawntung nuntakna na nei hi. Nang kiang bek kong pai nung a cih bangin, tuni tak hun in nang tawh kikhawl, nang tawh lamton khawm ding a kong kikona uh, Peter in Topa hong huh in ci-a a kikona bangin hong sangsak in, ko kiangah ko tawh hong ton khawm in, na ompihna a thakin hong telsak in. Tuni tak hun a nangma phatna la ka sak khempeuh, na thu na la tawh hun nuam ka zat khempeuh hangun lungdam hong ko hi ung. Na hoihna Topa hong phat zo kei ung. Nong itna hong phat zo kei ung. Na zia na tong tel zo kei ung. Ahi hangin kong telna ciangciang uh ah a hoih Pasian hi teh, hong kem nuam Pasian hi teh, hong maisak nuam Pasian hi teh. Nang ko lo in ah hong phat ding vantungah a dim a ha om lai-in, ko tektek hong dit, hong it, hong ngai a hong zong Pasian hi teh. Tua ahih manin tuni-in ah angtangin nang ang sung zuan kik hi ung. Topa, nangmah tawh lam hong tonkhawmsak a, hih leitung nuntakna ka phut ding khempeuh uh phulzawhna tha a nei Pasian, nang tawh lam tonkhawm ka hihna uh leh, huihpi ahi zong, tuihual ahi zong, nawk zo ding ka hih manun na ang sung hong bel hi ung. Na hoihna hong phat in leh, tuni tak hun a nangmah biakpiakna hun nuam hong zangsak, hong zawhpih Topa, na tungah lungdam hong ko hi ung. Tuni Pa Pasian hong ompihna thupha le a Tapa Jesu Khrist ompihna thupha, Kha Siangtho kikholhpihna le thapiakna le lungdamna le nosuahna tu le tawntungin eite lakah kipsakin om ta hen. Amen.